Yang okay panigon malan wow no raksomon Pohnpei wow kisanan kan kunan alang kunan kanyay ko wow choro rong sa machay kopna koryang kopna speaker legislature sound ko pong labalabakan ng penyensiya momod sa government so chon Pohnpei sa pejawan ko pumuran korasong nan sa machay ko kan Rahnwet ngay sa Nicolas makan pejawan kalili ko pumurakan autaban sabon macay dengan Rahnwet. O ia cara lapan sabon macay Rohngen kayo sabon man President Kasanti me pajawan itawan congressional resolution number yay sa Kriyaw lain sa disak sulo Kriyaw sabon macay kapnan mo Pohnpei pajawan yang Chaweta Kasarawi and kalimay sak ang patrate Kaslumen kapag sakap may pitokan sila kapinsalit sa mga COVID sa tuwaw o kabayaw sa kalmatay ran masalangan Pohnpei. Cool. Kayong sa kalmatay ng Rahnwet pansang balikarwain Pohnpei niyaw kasi sa pamilya katriyan sa kayo. President NFSM is Excellency David W. Panuelo. Pajawan sa yapan kakailangan tataw ka na palito kan sinasid and COVID saktual may pajawan itawan congressional resolution number yay sa Kriyaw line silisak sido. Nan men kalok ta resolution wat kasaleta may aramas paras makaukawasan nan mo inapesam pantananano kachiki ta pajawan halato kan sinasid and COVID saktual. President kasaleta me kayo yang sawa-sawa pali to kan sila silboj na amanaramas to puina naramas yo me pan pachawanta aray chingal tarabuyakan me pan katete may ray kachin te pachawan aleyon aray chingal to kan sila COVID saktuwa may ray pan kachki te pachawan sa palmaray taray chingal chep te kusinsen sa government na besan nan kasanto kabwat President Pachawanang Rai Nepesam Task Force na naman insaf friend Pachawanang Rai John Wayne tokan silasid and COVID saktuaw oran pilwiyata mo ko na o anan puy right principal and school kan sampetang kan o saring samparay sa Kriyaw lele sa kuso ran kaknyang hale tokan silasid and COVID saktuaw. Sang niyata na kostuaw riyo katriyay sakew, amen naramas ta puina naramas yaw me pan pachawanta financial assistance sa nabasang national government, metwecha irailakan makunkachki, te pachawan nabasang social security check, pananana men katetekan, me pan kasaleta marakachikiyag, te pachawan ertokan silasil, and COVID saktuaw. Anana men katete makasaleta marakachkiyag te pachawanyak tokan sinasil and COVID saktuaw. Sang niyata na ako silisak riya katriya isak iray na namas koras makunkachki te pachawan ebesam social security check nan kanta kabacha-bacha na besam tananana men katete te documentation me kan kasaleta may right kochin te pachawan haleya Sapol maray taray chingal tokan sinasilan COVID saktuaw. Puy railan kakachki tabachawan sapol maray taray chingal jangkan. Sang niya ko silisa kan pariya katriyan sa kayo ray chon tatong koras. Me tato kong government na pesam na niwew palikan. Me pachaban government na pesam tananane. And kachkila tabachawan na. Me katetekan. May right kochki te pachawana tokan silasil and COVID saktuaw ang FSM COVID saktuaw task force o option personnel and FSM. Mas men katete the documentation iray chon tatapukat pan leave without pay law rep hala tokan silasil. President Panuelo bitawla kasalita ng money te sense makin pachota alati sa FSM national government pananana men katete me kasaleta makominyang coach kita pachawan ala to kan sila silan COVID saktuaw. Makominya chon tata kan FSM
Mekun pacawan pete wikriyaw koros, imuin sampong o stimulus, kontana na nakasalita, men katetekan mekomukochin, te pacawan ya tokan sila COVID-19 saktuaw. Pokomian ka kochki te pacawan ale, sense te morning sa government enepesan. President Piltaula kasalita meniyawiya, President enepesan, ewiya chungal puko, Totoo kang kakailangan kasantikan, mawiyawta, o kamanaman sanger. Congress Korea sa kriyang nebesa mo piluchong kasantikan koros sa kray Congress Korea sa kriyaw nebesa. Potato o enkak poita ni onabak. Tokan sila siwa so chakapa, miya kachapa o bansa wasa. Pagkachailan sola yang miya COVID isa 12 free. Ako chailan muyala ewe me COVID-19 12 protected. Leni ako sa isa kantaan niya katriya isa kayo, ele presently may isa kriyawan John Way. Me ale tagan sila silang COVID-19 12. Me wewe ka me nanaran 18. Me ebe sa maletunian COVID-19 12. Haranas silinan kat sangnan punganarangas 5 Wanapit waktuwa manan John Wayne na letiyan o kanakala tokan silasin and COVID-19 saktuwa. One monitor sench me pajotan tatawang talikan me sawasapal pan kapinsale ta sa mga COVID-19 saktuwa pacho ni chala milyon kay. Government na besan sa masampoy ray sarikan na nanen niyang to and silasin and COVID-19 saktuwa Ang niyan moderna o chansan niyan sa ukarwaro me kamanaman palilang ray me huli bukat kakuwang iray sarikan. Niya ko sa isa kan paliya katriya isa kayo niyan silasin yay Pfizer o iray chon tatak siliman sang CDC pechawan peit niyang muin kusay. Palianel o social affairs na besan pechawan Kalalakiyan President Panuelo, mewinian Pfizer, socha na namiminan wasa, melanglamor, o ebesan kakayang kachki, tepachawan ale, tokan sila silwach. Kalyawan sa malnachay Rahnwet niya ko sa isang wanawan parya katriyan sa kayo, palyang Rohngen sa malnachay retyon Pohnpei. Pechawan na natin Rohngen sa opsan kop na Pohnpei. Nakasalita, meniya ko sa isang limaw, ya katriyan sa kayo, ran sarawi. Sabon madyan kop na Pohnpei, Honorable Brief, P. Oliver. Pachawan pachang, inaychon momotso, and Our Lady of Mercy. All mukawawpan, sampar, limay sakan, Father Dave Handrew. Kachin yuya, sabon matato, kanapapa, momotso, katlikan Pohnpei. Nantatakan kawawi sambar may sakwat sa palmachay kop na Pohnpei, Honorable Rick P. Oliver. Pechawan walyan ti John Pohnpei o pechawan tayo tarawen kapung ang patre te pantro. Pwede yan sa uray-ray may patre manaj. Kachin te sawasa o apapaliki momot sa katluk and Pohnpei. Kasiluan sa panmanchay ng Rahnwet, para makon pechawan na palito kan silasin. And kapinsaleta sa mga COVID-19 sa tuwaman, pechawan sa parakuway pakan. May ray na ranas magkakaroon coach kita pechawan to kan silasin. And kapinsaleta sa mga COVID-19 sa tuwaw, sang samparay sa mga lugar chota ang pechawan sansal. May ray niyakan medisenyan sa chokak niyang coach ki. Te pechawan na leto kan silasin watch. Tokan sila sinan kapinsanet sa mga COVID-19 sa tumawat, kain pa chota paklikal pagkanyan manunian Pohnpei o ni dispensary in kolonya. Palian paklikal kan pacawan retak lakwalun mensang laklak maunin sauchik, sang niya atlen niyalam, karos memen yang kach kita pacawan tokan sila sin, en kapinsanet sa mga COVID-19 sa tumaw pananane, o teta taropamuan to kapan pachota, Tokan silasin en kapinsaleta sa mga COVID-19 sa tuwawat kanuyawan nito o en pilpachuan sansal me Rahnwet kacay sa palman ko wani riyaw matar na vaccine
o ayaw tsansan ang tsansan. Ang Moderna vaccine kan pachota pakriyaw na nirainan rara sa kwalunan pungaw o tsansan ang tsansan kan pachota pakilcha. Sang nakawaitan kanyang US Central for Disease Control, uniyan sila kami sa netes o mga COVID-19 sa tuwawat, soja kapar o apal pararamat pacho, ni person tuway sa payo poncheo. Nan robot may pachota sang kanyang Pohnpei State Vaccine Administration, kasalita malalata niya kasi isa kasurya katriya isa kayo, iray laramasan Pohnpei kan makatskiyar tapachunganer, tukan sila kabin salit sa mga COVID-19 sa tuwaw, and Moderna kanyang tok, the primary dose, iray laramasan Isubukay isiyakan siliman may patpatyan ni President may sa karyawan tok, te second dose, iray laramas walagat silubkoy isiyakan may patpatyan ni President Paisa o irailakan makanakalarto kan silasin and chansan o Moderna irailaramas nen kit silubkoy tuwak-tuwaman may patpatyan ni President may saklimang. Rahnwet Pohnpei katin sa kalman ko uniyan Moderna limakat riyaw puki riyay sa kwalo o uniyan chansan walo puki sisa kayo. Kayang saklaan sa kalman siya Rahnwet, siya masanlangan Pohnpei, ungalangal, naan patpatsa na PJ, upoy chwano, kulagaso, minit limay sa kwano naman isang, ulal, kaan patpatsa, nepit, riyaw, point riyaw, kulak riyaw, minit riyaw sa tuwaw, tauli mo rin suwas, o ew, malangal, kaan patpatsa na pit riyaw, point chew, kulak limaw, minit silisak, ninsawchi. Rahnwet chang patpatsa palmasan inat limaw lilisap, iloglugan tayo na patpatsa na pitsilulan tayo, pantabakin o panmiya, kachaw o pankap miyang lanasapon. Ninsawchik kanyalan, ang patpatsa salini nataisak lilisap limaw. Iloglugan tayo na patpatsa na pitsilulan tayo, pantabakin o pankap miyang kachaw o lanasapon. Ran kono plen ran saraw yang kan patpatsa ni pit ninat limaw lilisak limaw loglukin tayo na kan patpatsa ni pit silulad tayo kan kabakin yang ang marmarakan kachaw. Wan lang ran ayo patpatsa ni tigrituwaisak, wan lang ran Rahnwet patpatsa ni tigreisi sa kaso. Wan sasongan kachaw mamuratinan ray ranawarya isak tayo, patpatsa ni isis point isak riyaw, o wan sasongan kachaw ng orati na isang pangwat patpatsaw ni insis 5.5 sa kriyaw. Pohnpei kan rasang kachpin kulak 1 minute tayo sa gawin sa uchik o parang sa lang kachpin kulak 1 minute riya sa kayo na may isang lakaw. Ngayon ko yung natsakan autapan sa panmatay Rohngen Rahnwet kalanganin kupran karas o kasalil. Bye.